edebilirsiniz. Özellikle geceleri öksürük krizlerini azaltır. 6. Bol sıvı tüketimi su, vücuttaki salgıları inceltir. Ilık su, bitki çayları, çorba boğazın kurumasını önler ve öksürüğü hafifletir. Ne zaman dikkat etmeli? Aşağıdaki durumlarda doğal yöntemlerle yetinmeyin. Öksürük 2 haftadan uzun sürüyorsa, balgam kanlıysa, nefes darlığı varsa, göğüs ağrısı eşlik ediyorsa, ateş düşmüyorsa, bu durumlarda mutlaka doktora başvurun. Kapanış öksürük çoğu zaman basit nedenlerle ortaya çıkar ve doğru destekle hafifletilebilir. Eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim.